Ayush nirok le bwsa bwsa khe ta batai di chwng bai le ta ler hi nukla hana le ba khe roja. Prothom wngkha hwnkhe kaijak thepa phu. Tamoni twi kaijak thepa le abo? Mane oro parani bai parani hwnkhe oino parani borok bai kaijak thepa phu. Bubai pai borok bichar khainai phu. Hwnkhe bubai pai je bui ani bwsano bwthar pai je borok bichar khe, hwnkhe bichar khaikhe borok bwrwini bagwi omo wng phu, bulai te phu. Hwnkhe o chwla sakha do, bunai chwla sao ani bwrwi bai si bo loge tongo hwnwi sao. Jotono lamsogo Sikra Live 3 channel o. Chwng tini phungo kaisa video swnamkha, khoroksa cherai Shanti Kumar Jamatia no kwbangma chwla dol khe kuthumwi bulaimani eba bui togwi bwtharna naimani o video no chwng swnamkha. Chwng video khaimani yagulo je bujanai Shanti Kumar Jamatia tei bini ama babu song chwng bai contact khaikha, chwng bai contact khlai Shanti Kumar Jamatia eba je bujanai chwraini bini babu joto kubui kokno khulugwi sai khwnarkha tei e chwrai tangwi bujakha. O bujanai chwrai koijona, bunai chwrai rok koijona, amo joto bo sakha. Aboni chwng norok tabuk o video jaga kaham khe sawi khwnarnai. Paithak norok je bujanai Shanti Kumar Jamatia ni bini babu tamo kok sakha, borokni khuktwino teibo kaham khe bo khwnawi saimandi. Chwng video khaimani yagulo bini babu eba je bujanai chwraini bini babu chwngno sakha, o jaga total khoroknwi chwrai eba duijoni chwrai bujakha eba bui togwi bwtharjakna naikha. And aroni bisingo total yak tisai, yakung yak tisai bunai chwrai rok wngkha 45 hai khe 45 jona bunai rok hwnwi saimankha. Tabuk e chwla bwsarok tangwi bulaikha hwnba dol baksa kok salai tini huskani domki dap rwlai thani no kok bangwi walaikha hwnwi ang norok kubuni khnakha. Dol kaisa tongmani bisingo no bo bai bono walai rwkha eba kok belai over khe salai tini o jolima nasilima tongma bagwi no o incident wngkha. Tei amo lai thangjak 9 tarik salmarini kok si. A laijak salni 9 tariko amo hai khe chwrairok dol kuthumwi khoroknwi chwraino bui togwi paimani yagulo no kaisa club o meeting bo khaikha. Tei a club o kunu songsodon eba khe solution mungsa bo kari manliya, ulta je yak tisai bujaknai chwrai hai khe ba bui togwi bwtharjakna nainai bono se hamya chaya khe a club o sajakmani nukha. Tei club ni bwkhaktwi amo bo sajakha, o chwrairok bulaimani reason karon kha bwrwi segwi bwrwi hamjaklai tini se bulaio, amo hai khe club ni bwkhaktwi sajakha. Phiyaba je bujanai chwrai Shanti Kumar Jamatia ni bini babu hinkhe sakha, chini bwsa kunu dino amo hai khe buini bwrwino sekya, buini bwsajwkno hamjakya. O bulaima karon wngkha chini bwsano nasilema jolema bagwi hingsa kena eba khe borokni kwcharo bui huskani kok tatal dap rimani bagwi se chini chwrai bujago, ani chwrai amswk borok hamya wngya. Bui walai bulai tongma jorao ani bwsa Shanti Kumar Jamatia amorokno ta walai di, chwng para kaisa kaham khe hamlai tonglainai hwnwi mana khlai tini o se aroni je tei 45 jona hai khe ba 45 borok tongnai, borok joto yak tisai bukha hwnwi sakha Shanti Kumar Jamatia ni bupha. Tei borokni bwsa Shanti Kumar Jamatia amswk khe aro 45 jona borok bai bui togwi bwtharjakna naimani yagulo phano kaisa club bo bichar khaimani, a club ni bwkhaktwi bo mungsa phano justice manani hai khe ba je yak tisai bunai rokno majra riwi manani lama nuhurliya. Abono karwi borok kamini kaisa chaudhary ni oro bo thangwi bo bichar khaina kok sakha tei aro bo haino guardian hai khe parents thangwi maya hwnwi mana rok khlaijakha. Mane bichar wngkha khe a bicharo kunu je bujanai chwraini buma bupha takhuk bukhuk thangwi manya, sudu khoroksa simi thangwi manai, amo hai khe kok salai tongkha hinmani kok ta. Plus alka kamini khoroksa chaudhary tongo, a chaudhary bo haino je bujanai Shanti Kumar Jamatia ni nukhungo thangwi kisa sikirima domki hai khe sakhe pho, norok amo hai khe police rok case tar tei police case rikha norok rang puisa bainai, norok teibo problem khlainai, bejal wngnai, amo hai khe sakha bo tei a chaudhary amo khe bo ya je yak tisai bunai cherai rokni jati gosti kwlaio. So chini dara Baitol tei mwnai se norok khe amswk jora kaham kheno khwnai bujikhana hwnwi chwng kha khlaio, haiphano chwng teisa jaga chikonsa kok bai repeat khe norokno teibo kaham khe buji rwnai. O lai thanai 9 tarik salmari o je chwrai duijona bujakmani 45 jon borok bai, amo wngkha khoroknwini kwcharo kok bangla thini eba borokni kwcharo bui huskani tatal kok pir thani se amo hai khe kok miliya wngwi jolima thamchi bai bulaikha hwnwi saimankha. Phiyaba bulai paimani yagulo hwnkhe kaisa club o thangwi aro bichar khaiphuru khe aro kok kasai phaikha, bwrwi seklai bulaio, bwrwini bagwi bulaio. Amo hai khe kaisa bicharo kok kasai phaikha. Amo sabo sakha hwnkhe je a bunai rokni dol, a bunai rokni dol sakha, ani hamjakma bwrwi ani bwrwino sego o chwla Santi Kumar Jamatia tei bini dol. Aboni bagwi se chwng joto miliwi o khoroknwino yaktwse bu. Amo hai khe je yaktwse bunai chwlarok o club o bichar khaiphuru kok phiromung rikha. Amswk jora khainai chwng amono sana muchungo je bujanai Santi Kumar Jamatia ni takhuk bukhuk hinwi buma bupha khe sawi tongkha, chini bwsa kunu dino bwrwini bagwi bulaiya, bwrwi bo hamjakna rwngya khu, amo hai khe sakha. Kintu bo je yaktwse bunai cherairok khe sakha, o Santi Kumar Jamatia tei bini dol borok chini hamjakma bwrwino sego, aboni bagwi se chwng borokno yaktwse bu, amo hai khe sakha. Hinkhe o jaga duita point, duita topic wng tongkha hai da, yang je bujanai rokni bwkhago kaisa kok, tei kaisa je bunai rokni yango kaisa kok. Kintu bo amo bwswk jora tei kubui abo chwngbo siya, je club ni bwkhak tei kok ongkhorwi tongmani Hindi tei bujanai Santi Kumar Jamatia ni bupha je kok samani bisingtwi se chwngbo o kok sao. So chini tara baitol tei mwnaisong norbo hinkhe khwnawi naidi je bujanai Santi Kumar Jamatia ni bini babu tamo kok saka, bini kok samani bwkhak tei nor tamo sana muchung amo bwrwini bagwi de bulaima kwlaikha eba kheba dol kaisa kwcharo bui huskani kok dap chalak phachil kok samani bagwi de bulaima kwlaikha na. Nor tamo uansuk comment khe sana ta pokdi. Acha, Piya, khwna gari. Ang khe Santi Kumar ni bini babu se. Acha, Piya. Khwna gari Piya. Tabuk to nokni jera to ama khe social media bujak mani onek khai tam bui bo nukbaikha, joto borok nugwi jobo jolijakha, tabo chajakliya. Garon bisingo tam saboni kaham, saboni hamya bo to chwng saimanya. Abo hwnkhe ang actually kaisa kok sanai do. Sari Piya. Mane borok takhuk nwi ta, mane ani dada ni bwsa. Ako ani dada ni chwrai ta hino. Ani dada ni chwrai hwnkha hwnkhe o para o, para bai para khe to borok bulaiya de ba. Hwnkhe prothom wngkha hwnkhe kaijak thepa phu. Tamoni twi kaijak thepalai abo? Mane oro parani bai parani hwnkhe oino parani borok bai kaijak thepa phu hwnkhe bo hwnkhe sakha o kaijak sajaknai hwnkhe sakha phu tamo nwng bui bai kaijak aswk thepai tongsa nwng. Nwng aswk bui bai kaijak thepa hwnkhe nwng aswk kaijak nwng bui bai thepana muchungkha hwnkhe nwng tamo ma, tamo san sadi. Nwng ang bai bulaina muchung hwnwi sa phu hwnkhe bulaina hwnwi sa phu bo. Hwnkhe pore dino hwnkhe bo bulaina hwnwi borok phone khai hok phu do. Borok kwnwi khe bulai laikha phu do. Aro wngo main ang swngno bujanai koi jona, dui jona nukgo ang to. Na boni bari tebro tong. Tei kwrwi bujaknai borok dui jona. Prothom bulaimani hwnkhe borok yang bunai rok kwtham, hwnkhe yang bujaknai rok khe pa jona ta. Hwnkhe borok kheno salaikha, mane bus khai salai do borok. Mane keboni kebo ma khakya hinwi hwnmani borok bini bwta phayung bulai phuru bo khak kha phu. Hwnkhe bo khakmani no o je boni bo poroi tongmani hostel o je bo poroi tongmani borok bo bo bunaini dolo tongo, hwnkhe bo bono kena wngwi tong ta, mane bo ragging khai, bo ragging khaio ani bwsalano. Mane komolok chundi hwnwi tunwi rwkhe bini oro thang phu komolok, bo mang si nahorwi chun tong phu. Hwnkhe ano sahoro ta bini ma, tak ani bihik ta. Abo chwrai le hai hai khe se khaio, twma khailainai, school senai de hinwi samani ang khe ano sahoro hwnkhe nono guardian no bujogwi sadi bini chwrai hai hai tong hinwi sahorwi rohor ta, abo hai rok ma sao ta. Aswk no ang bujma o twma hwnkhe borok bulai phuru bo haino nuk, sak bo nugwi tongya ba, haiphano borok hakhe wngrao hinwi sa ta. Hwnkhe bono khakmani si je boni hostel o je bo kena borok tongmani, boni borok hamya tongmani, bo si saklano barsawi godna o kathwi rwkha phu waisa. Hwnkhe twmani bui khakma jaga ano bu hwnwi bo bulaikha hwn ta kwnwi. Hwnkhe pore dino hwnkhe no borok phaidi hamlainai hwnwi nahorwi se dol thumwi nahor, dol thumwi tongwi se phone khai nahor phaidi hamlainai hwnwi. O video rok ani oro tongo. Mana bulaimani? O bulaimani video, mane bujakmani prothom ni video bo tongo, borok donkey bui rohorwi borok donkey romani bo tongo, joto tongo ta kaitham tongo ani oro. Hwnkhe je viral wngmani video tongya de. Bo bai khe kaitham ta, hwnkhe tei kainwi hwnkhe to viral wngya kho. Chini oro kaisa sokphaikha, aro kwnwi bujakmani ta. Hwnkhe tei kaisa sokphaikha, aro khe single bujakmani, saichung bujakmani. Hwnkhe tabuk nono oro alka, alka tongna, hai diba? Chini oro alka tei kainwi tongkho ta. Hwnkhe abo Asol je bulaima karon hwnkhe tamo obo ang buji mansigo ekdom srai srai khlaiwi. Bulaimani karon hwnkhe tamoni sasinai, mane borok chwrai bai chwrai to bulaio, para khungsa jotono ma bulaio. Hwnkhe bulaimani karon hwnkha hwnkhe borok ayang je bulainai bujak bui rohornaini borok, bui rohorya de ba borok khoroksa. Abo bo hwnkha hwnkhe o bui rohornai borok bono oko tei oino para borok bai kaijak thepao ta, tamsa sakha ta, tamsa khai bui bai kaijak thepai rwnani hwnkhe kaijak sanai borok rok katai thuk tei abo hai khe tamsa thepao borokno. Ta je noni chwrai bai o tei kaisa je parani a borokno walai rikha ta? Mane ani chwrai ya bini bwta bo se prothom kaijak wngrao. O tei khoroksa bujaknai khe na? Tei khoroksa bujaknai bo se mamlai kaijak wngrao prothom khe no. Mane bui bai bono kaijak thepao ta. Hwnkhe bo hwnkhe no hwnkha para bai para bahai pai pailai sinai mili halai ma tongnai hinwi sama rok bo ani oro tongo video. Mane oro chaknai rok bo nai tongo de borok bo. Hwnkhe mili halai tongnai twma mili, twma ha hu, twma mili bubai pai borok bichar khainai phu. Hwnkhe bubai pai, je bui ani bwsano bwthar pai je borok bichar khe. Ulo dino tei kaisa saka club o bichar khaikha do. Club o bichar khaimani se borokni guardian khe joto ma habo noksingo. Hwnkhe chini guardian hwnkhe ek ani ma bo ma haya, ang bo ma haya, ang khud bupha si bujaknani bupha si ang, Santi Kumar ni bupha. Ang khud si ma haya bisingo, ani takhuk bukhuk ma haya, je borokni bunai rokni takhuk bukhuk khe habwi si akonwi si bichar khai paio borok. Mane bwrwi ni o hwnwi tikhlai paikha ta. Mane hwnkhe wngkha khna khe piya, tabuk je norok no khe daya do. Hwnkhe borok no khe bahai khe dakha bo sabo da? Abo club ni borok no ta. Hwnkhe club khe abo bo tamo ba, bo club kwlai abo? Bumung abo ang bo para alka ba club ni bumung rok to saimaya. Aphano oro Mayung Warai hwnjago ta, para bumung kha. Mayung Warai mane emne wansa kok bai to Malbasa hwnlaibo. Borok je ko bichar khaimani wanjwi bichar khaio borok. Ang ekdom si chajak liya borok no. Hwnkhe borok no bukha, taisa borok no guardian no bising habwi bichar khai paikha, hwnkhe je bujaknani guardian khe kebo ma habliya. Kebo ma habliya, hwnkhe borok pore o wngkha twma omo twma bichar hwnwi ang sakha ta. Borok tamo sakha? Hwnkhe borok sakha ulo ari nono ba hapdi hwnwi tong ble hwnwi sao. Sabo hapdi hwnwi saba ang thang hapna hwnwi thangjak norok yak atkirwi narwk ble ta hapdi hwnwi ang sakha. Hwnkhe borok ulo khe hapdi hapdi hwnwi sao ano. Hwnkhe bichar khaikhe borok bwrwini bagwi omo wngphu, bulai tephu. Hwnkhe o chwla sakha do, bunai chwla sao ani bwrwi bai si bo loge tongo hwnwi sao. Hwnkhe borok to classmate kaisa porimani kaisa rwng swrwngnai oko bore admission hwnwi tongo Khuluma Academy School o. Hwnkhe o poroi tongphuru, aphuru Khuluma Academy School o poroi tongphuru, aphuru borok loge. Boni pore kak thangkha, bo hwnkhe kaisa yang oko kasima de hwn tamo jani o bwrwi khe thangkha school alada. Hwnkhe ani chwrai hwnkhe bano yang kobo tam school chingkhamo. Oko tam school chingkhamo Depasora o thangkha. Hwnkhe o bunai chwla bo Depasora o thangjak. Oko bini kasli rok ni rok oko rok khe nawi akonwi raking khai hwnkhe bo sakha ulo khe poroi manliya ang oro sojak khai manliya hwnwi gari bhara kwrwi hostel ni baklaiwi himwi phaikha kwchalma. Depasora ni se Amarpur o himwi phaikha bo. Sal bai hor bai khe. Hwnkhe do poreliya khe poreliya oino jaga bo pa karosnai bosor kaisa gap tongrosnai hinwi tongmani o bosoro se tabuk le khe khonwi tongo hwnkhe tei tamo sanai se bono. Abo borok jeno buthar painani oko nai tongo borok. Je a bulaima nukmani to thwinani lama no abo to bokhorok kakhlaikha, khakla borok bahari rok phaikha amo to thwinai bwle. O ko ok tiklai rok nangkha hwnkhe thwi thangnai. Ok tiklai bo nangkha no wainwi lengkha pho bo. Wainwi lengmani se waisa lengwi bachamani tei waisa hai lengrogwi lathi rwlai pho. Bo bono khe kebo video chaklai liya ta, bo hwnkhe no haphano je bujaknai samani ta. Bai khe sao. Hwnkhe aro tabuk je bichar khaio hwnphuru to sawi rikha je bwrwini bagwi se ama haikhe bolaio hwnwi. Mane khe o je bunaini bini bwrwi bai je noni chwraino choli tongo ama hai kok ta. Boni mote hwnkhe. Hwnkhe bichar khaiphuru bo haino mane borok goseo do, kebo goseya. Mane oko bunaini guardian bo goseya do, club song no goseo. Tamni goseya bo khe? Abo hwnkhe gosekha borok mane club song sao, mane rang bo twi rwnai, borok kwthano bo bu rwnai, side soi hwnwi sao. Ano mane sungo do. Je bujakmani khorcho. Je bujakmani khorso bo twi rwnai, borok kwtharno bo bu rwnai hinwi sao. Hwnkhe ang, ano swngo hwnkhe ang sakha, "Are, akhele wngya. Jero pore dino do tak bunai si kwtham si manjago, tei bunai to borok 45 jona kao." Oh, bang bwlai ka bo? De, borok 45 jona kao borok. Bono khud si sao, o bunai rokni khud si 45 jona kao hinwi. Ang khwnai bo tongo. Abo aphuru khe first borok saphuru hwnkhe ang taila, chini taila bo lanai khulogo do. Oko pochim digi kaisa taila khulokha, hwnkhe yang omo uttor digi kaisa taila khulokha, aswk se khulogo borok. Hwnkhe aphuru khe sakha bo bunai rokni guardian si kunu saya, borok kla borok song sao, rang twi rwnai, bunai rokno rang bo twi rwnai, hwnkhe o bunai rokno bo kwthamno bu rwnai hinwi sao, bude gose hinwi ano swngo, hwnkhe ang gose liya ta, ang khe manwi maya. Je bunai borok, bono ang mwkhang pha naina muchugo, sininano pha muchugo hinwi sakha ta. Si sini khe no nukha hwnkhe? Ang to nukya kho, aphano je ani para o hwnkhe to, je ani para, ani para to oro Malbasa ya, ani para to kaisa Burburia, Omorpur Burburia no para gana no kwlai o. Yakung lam hwnkha hwnkhe emne 40, 42 kilometer, abo 42 minute dogma hinai, yakung lam hinkha hwnkhe. 42 minute dogma hinai ta abo hai. Para gana no chukna lai o. Hwnkhe aphuru to amo hai kheno bwrwini dos rwui bwrwino kwcharo daui norokno pairi rohorkha na, hai de ba? Mane aphuru sa se ang goseya. O bwrwini bagwi wngkha hwnkhe bwrwi nahordi hinwi sakha ang bono. Bwrwino bo tubudi, busung wngkha hwnkhe busung lainai. Tamo bichar kunu kaisa somajo bichar wngkha hwnkhe kunu noksing bisingo do bichar wngba, nokhlao joto public je kunu borok tongnai. Buini parani pha wngkha, ani parani pha wngkha, je kunu parani joto khwnai mano bichar hwnkhe bo se. Abo to haino, bichar wngkhe to joto lukuni bwskano ma khainai ta. Bo tamo borok khe hwiwi khai ta, club bisingo phone club song thik ni rokha, narwkha borok bichar yachagwi. Kunu club song, club nok bisingo de abo hai khaina nangba, phataro khaimaya de club song khaikha. Borok tak porjonto borok oko bichar khaimani kagoj potro, soi potro, seal togwi rinai hinwi sao. Hwnkhe ang sakha borokno, "Nwng seal togwi rinai khe tabukno seal togwi rwi rohordi," hinwi samani sari rwnai pho. Mane bichar wngmani khe no emne 10ta digi wngo do. Mane a club wngkha abo, jehetu nwng to sakha abo to noni para ya, abo alka parani club tini hai de ba? Mane a club borokni seal mankha khe le tamo wngnai kaisa abo? Mane borok khe amtwk kotor borok am hai ta ani mote hwnkhe. Ang swngna muchungmani ta phiya, abo ani kok ta. Mane borok bichar to khaikhe joto lukuni bwskang khaina nango, hwnkhe borok tamni room o habwi huijak khaina ba. Tei borokni seal, borokni jete seal rohorwi rwkha hwnkhe abo tamo wngnai je a cherai rok chaya gosiwi rang phirogwi rwnai, eba borok bo amo hai khe bujakna nangnai, amo hai kunu da mane tong hwnma kok ta seal ni ukologo. He, abo ni kok ya, kunu tamo hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo ang, mane club song khaimaya kaisa chini oro somaj o tongya de ba, hoda o, Jamatia hoda o to kaisa tongo, oko Chaudhary hinwi tongo abo to. Chaudhary tongo, Panpai tongo, mane okra tongya de ba, okra khaimani aphuru si chwng case o thangnai, abo hai khe chini kaisa niti o tongo do. Tebo mane phiya noni je club bai Chaudhary to kunu connection kwrwi na bla, Chaudhary no alka bla abo to je chwng saima mano. Club ni club alka, Chaudhary ni Chaudhary alka, abo no ta. Panpai ni Panpai alka, okra ni okra alka ya de ba? Mane tin prokar ka ota oro. Chaudhary, Panpai, hoda. Tin prokar do, chwng tin prokar do bichar khai naiwi wngliya hwnkha hwnkhe chwng oko case o thangnai hinwi chong tongmani. Borok ta porjonto borok seal bo bui maya, kagoj bo maya. O je bichar khaimani kagoj proman potro ta? Proman soi potro, ani bwsa de chaya wng tong, na buini bwsa de chaya wng tong, twmani karonwi bulai, twmani sok, ang oro soiliya, nokni club o ang bichar soiliya, no ano seal roi rwsidi, soi potro roi rwdi, ang onyo jaga thangnai hinwi samani se, borok soi potro siriya. Khwna rwmano soni rwmano hinwi se dwgwi tongkha, 5 din kakha tini bai, tak porjonto rijak ya. Hwnkhe phiya jodi obono chini bwkhak twi to sana thangkhe to nini ani hinwi side tani tongma hai se kwlai se bwla cha. Nwng le bujaknani bupha bo bisingo bo ma habya pho, bichar bo ma achukya pho. Hwnkhe bunai rok le bisingo bo hapkha, bichar bo hapkha. Tai se nwng le tabuk borokni je aro bichar khaimani proman potro bo manya. Nini kokno nana se kwrwngwi to nini ani hinwi side tanma hai kwlai tong se bwle phiya. Ang to kaisa gorib borok. Gorib ni sani o sabo le tongba, gorib hwnkhe kebo kwrwi. Rang puisa gwnang, gwnang, buihai rang puisa gwnang kwrwi hinya bwle, ang to kwrwi borok ba kwrwi ni thik no. Haphano Ang borokno ulo thwinango, borokno ang kisa sason khaina muchungo, ulo ta se ani bwsano hakhe buwi rwkha na. Ulo buini bwsano buwi rikhe buthar paikha hwnkhe, do ani bwsa se tak bui public borok nukha. Aboni ta. Public borok tabuk nugwi tongo se. Swba cha, swba chaya. Public borok no ulo dino buini bwsano butharwi akonwi rikhe, buini bwsano barkha hwnkhe. Hwnkhe kisa singna nang tongo ta borokno sason khaina nango. Amo se 5 din jora lai tongkha, taphon se nwng je uansukna se nangya kho. 5 din kai tongkha, tabuk porjonto borok club song soi rwnai hwnwi hwnmani soi bo rimaya borok. Mane sil togwi borok chwngno kagoj rimaya, ta kagoj rikha hwnkhe chwng chokdri phano thangkha mo hwnwi chongmani se. Tak porjonto kagoj bo riya, ta hai chwng kagoj sara no chokdri o ri rikha, borokno chwng mani liya hai kwlai o ta. Na, eba khe phiya mani liya hai kwlai mani bolte borok soi si romale, koi din le chwng bono naising tongna ba. Abono, na eba khe borok je bunai rok bai wngo ek kaisa bisingtwi wngnai de, nono amo hai khe sakhe tonwi rikha na abo. Chini bwkhao to amo hai to kwbangma uansukmung phaio, nwng to chini thai okra sijak nukjak phano, hai phano chwng to nije thai kusu phano mano, hai phano chini bwkhao uansukmung phaio to phiya, hai de ba? Nwng to bujaknani bupha bwle khoroksa nijini bwsa bujagwi bwtharjak nai tongkha, aro nini bwkha tamo tong abo to chwngbo sio. Hwnkhe amo hai jaga to nono phapat kagoj je proman bichar khaimani soi riwi sil riwi chwng manliya, norok direct hoda okra chodori norok thangdi hinwi norok sana nangmani ani mote hwnkhe. Hakhe borok hwnkhe sabo aphuru no, aphuru bichar khai phuru nirok je jaga thangma pho hwnwi sao, hwnkhe do chwng je jaga thang sile tak nirok sabo bichar yachak narwk tongo hwnkhe chwngno soi potro rwdi hwnwi sakha ta ang. Hwnkhe tei kuno kok sa bole abo bai abo bichar ya, ang le abono bichar le ang manwi manliya, nirok soi potro rok khe ba rwsidi, nirok rwya khe ba rwya, naphano nirok soi potro rinani nango. Ang twma khe chokdri pha thangnai, chokdri khai maya khe panchai o thangnai, panchai khai maya hwnkhe hoda o thangnai, hoda o sa thangwi wngliya hwnkhe ang case rinai hinwi chongmani ta, bo hai. Ang kintu gorib borok, kintu ang gorib borok nai pha ani bwsano ang hakhe buroi tong. Ang tak porjonto ani bwsa nang yaksi porjonto kok ya kho. Abono. Chwrai se norok amswk maya khlaiwi naikol tongmani. Norok kebo nijini bwsano hakhe bo bai bujak rwna bagwi to tubuya ta hai de ba? Abono ta. Borok le tabuk nokni chwrai bo buma bupha bai tongwi chawi kaham khe tongo. Bongni borok bo jani buma bupha bai tongwi chai tongo. Buini borok phaiwi amo hai khe kakhlai buphainani, lathi rwi buphainani, bokhorogo chobok sori bunani amo kunu wngkha hai da. Amo hai belai chwngbo khabijak ya ta. Abo hwnkhe chaya ta, boni bagwi no sason khaina muchugo. Tabuk nini uansukma tamo phiya? Tabuk nini uansukma tamo? Tabuk je nwng club o bichar khaima to kunu proman potro sil bo tokjakliya hwnkhe na nwng abono siringwi tongnai eba khe nini hoda okra chudri no oro thangnai? Nwng tamo uansuk? Tini chokdri o bichar khaina hwnwi chwng chok song, miya o songjak do. Miya o songmani mane bujaknai rokni guardian hwnkhe khoroksa se ma phainai phu. O, tang kisa bo khe. Abo tam bichar sai maya. Na, abo nokni niyom oro tong, abo chwng to siya phiya. Abo chini niyom atwi khe kwrwi do. Bichar khai khe to buma bupha to phaina nani okra borok to. Bichar khai khe to okra chakra buma bupha o buini para borok rok phona oro hakhe bichar kho chao de chaya de hai khwnai phano nai nai. Khwnai phano phai mano. Abo khe thik. Kebo abo khoroksa phainani bichar o khoroksa phainani kunu dorkar kwrwi abo hai. Bichar hwnkhe joto no khwnai mano nini Molsom hindi, Rangkhol hindi, Uchui hindi, Jamatia hindi, Riyang hindi, Koloi hindi, Debbarma hindi bichar hwnkhe joto no khwnai mano. Hwnkhe tabuk je guardian khoroksa se ma phainai sanai khe abo khe sabo phiya? Abo phiya bo sanai hwnkha hwnkhe o para borok no. Na, norokni o je hoda okra chudri ni bwkhak twi dakijak abo bomo hai? Abo borok mane bunai rokni bising rogo kisa misa tongna ta gusti jati rok bahai rok nangkhana ta hwnkhe sikri sa ang khe case rwna hwnwi thangmani do. Hwnkhe oro parani Mayungwarai parani chokdri ang nogo thangkha ta. Burburia o thango. Burburia para o phaijak oko Mayungwarai ni chokdri, hwnkhe ang sakha case rinai, ang to nok kwrwi ani ma sakha ta. To bujaknai ni bini nana. Case rinai hinwi samani se ulta case rijak kha hwnkhe rang thangnai hinwi abo hai rok sao. Sikriwi sakha ta, hwnkhe case rinai tamo rang thangnai ba chini chaya se kwrwi hwnkhe. Mohore no thangwi. Mane phiya bo norok no bujak kha, nokni borok no khoti bo wngkha, tabuk norok abo tei khorang tisa khe nokni se ulta loss wngnai, norok se ulta sajak si bo. Chwngno ulta sajak si. Bunai rok khe kaham hwnma kok si ble abo to. Masi, o taisini kok o ang phiya bo masa phiro nai, o club o bichar wngmani se, borok no khe bano, borok kwtham khe se buro nai pho, kwtham borok kwtham no buro nai, rang bo twi nai hakhe sida soi hinwi swngo do. Twmani bono, bini oko bunai rokni guardian se saya, bosa se club borok, club borok se sao. Hwnkhe borok ang khe kisa wansok kha, borok rang gus chajak na hinwi wansok tong ta. Mane club ni borok. Club ni borok kisa rang chak khna, ma chak khna rok hinwi wansokmani ta. Mane obo hai khe wng khna hinwi. Abo to nwng bo nukya, ang bo nukya, tei bo kha, bwkha bising to kwbangma wansuk phai hai diba? Hwnkhe o bunai rokni guardian to saya, club borok se sao, hwnkhe bunai rokni guardian bo kaisa kha kamani pha tongnai, kuno ani bwsano burona se muchungya tamo club borok sok burona, buronani kok sai tong, abo hai rok de wansok lai tong tamo tong, bono to ang sai maya. Mane je guardian, guardian, actually guardian, ha. Sagadi, sagadi, please sagadi. Actually guardian saya khe si club borok si sai mano hwnkhe. Abo kok tamo kok wngkha ang sai si manliya. Abo no. Borok tin jona no buro nai phu. Borok 45 jona buman, bunai bo, 45 jona bunai tongo borok no. Garoni bisingo tin jona se buro nai. Borok no khe tin jona buro wi se rang twi rwnai phu, abo haiya. Hwnkhe tei 42 jona khe borok no khai yakari se nam twi ta. 42 jona khe yakari ma rwsnai phu. Amo ni khe kono khorang tisna nang ya ta. Abo hai khe, hwnkhe nwng khe ta tong khlainai, da khlainai, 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 abo nwng khe suchajak kha, abo hai rok. Ang to je tabuk ang to no kaisa, nwng ta sokra no borom ring sa, piya ringo. Ang to je nini kok samani norokni je somaj ni raida tei tabuk je khlaijak tongmani ta ang ekdom accept khaimaya hinwi mano to. Bahai khe ba ek number point, club o jephuru bichar wngkha khe, o jaga borok tongna nangnai. Je bujaknaini guardian tongna nangnai, bunairokni guardian tongna nangnai. Erpore luku public tongna nangnai. Somaj no ma swngnai je omo hai khe bumani norok tamo wansuk. Je tabuk o chwrai to bujak kha, amo hai bini khoti wngkha, bini tabuk bono kahamni lama twlang, hamya lama twlangnai, bini bono doctor nainani khorsa to sabung khonai hai diba? Karon oni chwrai tini kunu dukhu manglak chwrai jora. Bini boyos jephuru mature wngwi 28, 30 wng phaino, 35 wng phaino. Ador bo samung khai manglak. O je uthilwi phainai bwsakni bujak manam se khe bujak kha. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe second je norokni paro norok Chaudhary no bichar khainai hinwi saui tongma jorao sabjani saka bo nono khoroksa se ma phainai guardian hinwi hai diba? Amo hairok to chwng to mili jakya piya hai se. Tabuk ang tamo je chwng pori phaima bisingo bo chwngbo to Jamatia ni je Chaudhary hindi hoda okoro tamo chwngbo somaj ni saiman bwle hai diba? Joto kisu saimaya phano bichar wngkha khe to oro Chaudhary to kwbangma manjakna nango. Aro tamni khoroksa thangnai ba? Hwnkhe amo khe chwng khapijakya ta, hwnkhe tei kaisa khe o club ni kokno sai phio no, je sil tokna nango, sil rwna nango hwnmani amswk din sal jora lai tongo, borok tangwi ta phano 5 din, 5 din kaui tongkha. Tini thukha hwnkhe 6 din kanai tak porjonto riya borok. Abono. Ya jaga hwnkhe ang khe chajakya ta. Borok to tabuk jodi chini kok samrok khana kon tong khe chajak ba chajakya, kintu chwng to kubui no sanai. Oborok khe chwng chajakya ta. Kuno maya le. Abono. Karon tamhne tini nokni bwsa bujak kha. Khwnani mamani bwsa phano bujak mano, ani darang bwsa phano bujak mano. Khorang to tisa nangnai abo. Abo bono hai yakarwi rwui le wnglak, ang le soi maya twi rok khe le je ang bo ani para o club tong ble, club sono phano saui kisa phwrwng rwdi hinwi sanai ta phano dera tabuk de mane kisa phwrwng drop, mane kisa singwi narwk drop, romwi narwk drop, buma pha romwi narwk ma drop obo hai khe khainani muchung ta. Tabuk hwnkhe phiya je a bunai rokni bisingo hwnkhe nwng 45 jona ni bisingo koi jona rokno sinina, bumung rok koi jona mana nwng? Bumung chini palani kai emne bumung to boni bikiching khoroksa tongo do. Bumung rok tamo wngna? Tamo? Swkang le khamo? Ha? Abo bini bikiching wngkha khe kaisa school kaisa no pore o do. Bini ma babu gari bhara rok kwrwi hwnwi gari bhara rok porjonto rwui tobui mai rok cha rwui cycle bai scooty bai nok porjonto tunui rwui se bini yarno atwi khe bu. Miya o ang thangwi swngna hwnwi thangmani se kebo nok kwrwi kharwi tongbai kha. Twmani karon nwng bono bulang hwnwi swngani hwnwi thangmani. Ang dol kaisa se amtwi tonglaio. Hwnkhe aro misi nwng koi jona mung rok man ba phiya? 45 jona bisingo. Mung ba ang bo aswk nok rogo tongthaiya, saimaya. Ang tabok thangnai 20 tarikh o phaimani, tini koi tarikh ka khasi do? Ek mas rok de. 22. Hwnkhe 1 mas 2 din kai tong phaikha ta nogo. Ang to phataro mang se. Hwnkhe abo je wnglaimani gotona wngkha khe abo koi tarik ni suru wng phaikha abo? Koi tarik wngla? 9 tarik o wngmani. O mas ni 9 tarik na thangnai 9 tarik? Aphuru se wngma se, hwnkhe tabuk to kaisa jaga borok to je bunai rokno bo to viral khaikha na. Borokno bo borok camera chago. Tabo amtwini bisingtwi viral wngkha ta. Amtwi bisingtwi viral wng thangkha. Borok viral khaiya hwnkhe chwng buma bupha sai si maya, khogwi tong phaikha, tokthar painai, buthar painai rok de hwnwi rohorjak, tamo tamo rok hwnwi rohorjak sai si maya. O, noni chwrai abo sanai chwrai na? Chwrai ba kirijagwi tongkha ta, bwkha gabrogwi tongkha ta, sai maliya, sarakliya, abo hai khe khogwi tongkha ta chwngno. Bobo, mane amswk dol kwbang bui rohorjak ba. Mane sakhe tebra tamungno buma buphani kokno uansukna ta. Ani am babu ani kostono khwnawi nugwi amo hai bujakma rok nukha tamungno rok phano uansuk tongkha na chwrai borok ba. Uansuk mano sibo. Hwnkhe tabuk piya tabuk wngkok khai. Tamni Chaudhary ni bwkhak twibo amo hai khe norokno bicharo narwkliya. Club ni bwkhak twibo nwng kunu nini bwsani twi justice manliya khe tamo rok uansuk na direct case o thanai na bomo hai? Case khainai ta. Acha, bunai rokni mungwi? Bunai rokni mungwi case khainai. Tei kunu upai kwrwi bwle. Abono, hwnkhe bo norokni jeta somaj o le norokno case rok ta rwdi hinwi sabo phai sikiri pai rwng sao khe nwng? Bo khe Chokdiri, Chokdiri parani Chokdiri sao ta, mane case riwi ulo hwnkhe ulta case rijak kha hwnkhe rangni khoros wngnai abo hai sao ta, hwnkhe chwng to gorib borok. Tini chakha hwnkhe khwna chana kwrwi, kam ma khainani nango, buini oro kam naitokna nango. Abo hai rok khe sikiri kwna thang ta, mane o Chokdiri hwnkha hwnkhe bunaini ko boyong kwlai o do. O jati ta borok. Ma borok jaiti, mane bunaini bihik, hwnkhe ta oko bunaini buma, hwnkhe ta Chokdiri ni bihik, borok kheno mane achai kaisa achai laimani abo hai rok ta. Hwnkhe to, je bujima tei norokno no side khe tonijak kha piya hai de ba? Norokno bujakha, norokno bo rugi bo kwlai kha. Tabuk norokno hamya bo sajak tongkha ta. Ama haino bwle. Chwngno bo hamya sabo hwnkhe borok actually club o borok sakha, borok chwngno sakha, mane bunai rokno kwtham, borok kwtham, kwtham, tin jona borok tobo, hwnkhe tin jona no borok wi rang twina phu, hwnkhe tei 42 jona khe borok tam khai yakai rwnaisa, bono yakai maya bwle abtwi khe. Maya bo to. 45 jona, 45 jona no tobona nangnai hai se. Tabuk tei kaisa kok oro bo do phiya. Je nokni chwraino to bui togwi rohorkha, a jorao sai rohorkha, nwng nini ama babuno nogo thang ta sadi, kebono ta sadi. Jodi sakha hwnkhe chwng nono bui togwi bwthar painai phano sikiri hokhana hai de ba? Abo hai kheno sikiri jakha ta, chwrai bo saimanya. Tabuk or puila o sama khe sai rohorjak hwnkhe, tabuk norok club o bichar khaimani bo kunu kagoj potro kwrwi, Chowdhury ni bwkhak twi thangwi bo norokno, norokni je abo bichar khainai se gosiya wng tongkha. Noni kunu proman potro se kwrwi wng tongkha, hwnkhe tabuk tai waisa nini chwrai phataro ongkhorma jorao, bobo to ongkhorya tongmanya hai da. Salsa ongkhor phuru o a 45 jona phaiwi bui togwi bwthar kwlangkhe norok aphuru tamno khorang tisina tono thang tam proman tong ba? Borokno hwnkhe aphuru khai borokno phasi order khaidi hinwi ma khainai ta, tamo ba. Chwng to khaimaya, mane niyom ni mote o ma sanai ta niyom ni mote o no. Mane khe norok je bichar o, mane club o bichar khai da. A bichar khaimani kunu kagoj potro se kwrwi hwnkha hwnkhe, mane norok aphuru bui bai phano swngjak hwnkhe norok tamno sanai hwnma kok se. Mane khe nwng to sana nangnai bwle chwng aboni tei akhe bichar o khaijak, aboni tei kok bo salaijak, o kok sana bo to nini thani proman tongna nangnai hai da. Hwnkhe tabuk nini chwraino bui togwi bwtharo khe aphuru tei sabono sasinai ba? Tabuk club ni borok bo gosi gosi jak glak hwnkhe. Hwnkhe borok proman rwya khe club songno chap rinai ta. Abono, ang bono swngo ta. Norok si yachagwi narwk hwnkhe tamo norok rwi maya. Tamo soi potro, kagoj potro rwi maya ta ani bwsa thwikha norokno chap rinai hinwi borokno chap ma rinai ta. Karon norokno omo to chikon sai case phiya je tabuk se ekbar abo hai wng paimani. Second time o a chwrai rok bui phano mano. Second time o mano. Abo jesa sikok phano jolinai te hai de ba? Manwi khongnwi phano je romwi rijak khe borok jolijaknai, nini ano romnai hinwi borok jolijaknai teibo. Abono ta. Hwnkhe je asol bulaimani khe to aro dol kaisa hingcha kena sita na. Karon jeta main point hwnkhe hingcha kena. Pura video no khanale bon viral first bujaya de. Bo si Bo si mamlai kaijak wng prothom do. Hwnkhe bono bo khak thani o borok hostel kaisa porimani borok lathi rwkha, o para borok no Malbasani. Abo hai khe mane ani chwrai no rw ta, mane bo ta borok o tei khoro bunai borok rok bai boni bwta bulai kha do. First bujaknai. Bo bulai thani bo hwnkhe bo ani chwrai kha kha ta, ta bulai di, para bai para, sak bai sak tonglai o nang, chalai o nang hinwi khakmani. Tei khoroksa phaiwi baisa bai saklani ko godnao kaphwi rw phaikha ta. Hwnkhe tani ang khang bo, tani ano bo kakhlai hinwi bo bo joljakha ta. Aro kisa dagar choba naikha ta chwla bai chwla ba. Hwnkhe amo hai jora je dol kwbang to borok to mili thangkha na. Hwnkhe noni chwrai to kwnwi singkhe to borok no romjakha ta bisi. Hwnkhe tabuk amo hai khe wnglai thani no se paithago hwnkhe tamo kok kasai phaikha kwlabo hwnkhe bwrwi ni twi kok banglai wng thangkha. Bwrwi ni thang kok banglai o hinwi sawi rikha. Borok bwrwi o mane photo rok no sakha ta chala. Hwnkhe jete real soi soi hwnkhe bwrwi bai kunu lenden kwrwi. Bwrwi bai lenden kwrwi. Chwng buma pha chwng si bile. Abono. Bo ani mobile no bo twi, boni mobile no ang twi tongo. Chwng si bile swba amo wng, swba wngya. Tabuk piano ni chwrai khe bo class o pori tong, bo jora pori sakha bono? Class 9 no pori tongo, seven 9 no, hwnkhe taklai bisa o. O problem hwnkhe nogo tonma ta na? Bunai bai ragging khaijak lang hwnkhe emne toi phaikha hwnkhe to emne to be somoi rok to admission naya. Hwnkhe tak bisa gap wngwi tongkha ta. Hwnkhe taklai rijak oro omo bo kila o rijak. Admission khaijak. Bono abo hwnkhe hostel ni simi no thamchi jolimani kalai phaikha ta twrwk twrwk. Twrwk twrwk kai phaikha phano bo kunu bulaiya. Borok kunu bulai thani o kwrwi do. Mane o prothom bulaiya de first ni. Bo bulai thani o khakmani hoite bo mane kena wngwi tongma ba. Mana khaini hin bujak mane bo naisik maya wngwi, mana khaikha hwnkhe bo emne si bini slai kotor ani chwrai ni slai kotor ya de bo. Ke naisik jak maliya emne kena. Hwnkhe abo hai khe bukha ta. Hwnkhe ani bwrwi bo sakha ano abo chwraini abo phonani bwsala hai khe chwraini oko kanchwlwi rok nao, headphone rok seibo, sunglass rok nao, tam tamo rok segwi hwnwi sajak ta. Segwi segwi nao hwnwi ragging khaikha ta bo kotor ba. Abono. Ako puila dol borok kwnwi singkha ba. Tei bono omo chaya, tei borok chaya khe chaya, ani mote khe borok jesa phano chaya wng thung, amswk bunani kok ya. Amo se jesa phano chaya wng thung, abo khe bunani kok ya. Himba ani chwrai le tam chaya wng ba, ta bulai di hinwi khakma rok. Do, joto no bulai thang khe chwng phano bui o lama rogo bulai chwng bo sio. Punjabi bai chini borok ba Punjabi bai Bihari, Bihari bai Bihari gari rok nunglai khe walai kha khe chwng ma hwngo. Ari ta bulai di, nwng line o cholonai, bo bo line o cholonai, bulai lai chalaiya. Abo hai rok khe chwng ma salaiya de ba. Hwnkhe o hakhe sanai no, hakhe sanai no bui le tam lab ma ba bo. Abo ta. Abo hai ta. Bo abo hai bepar o bo thang ta. Khakmani jaga o bo chaya wng thang ta. Khai tong hwnkhe ani bwsa bo yok kha mano. Bo buino bulai mano khe bo bo kha choliya bo khak kha. Bo to emne se kena wngwi tongo. Hwnkhe bo ani chwraino bukha ta. Aswkni kok.